Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·o na·simang nienga Armorong TV YouTube channel-ko. Ia video na·simangna uan an·chingni gayok gayok singer gitalgipa music video-ko batanggimin sal somoio tariahachim. Indake da·o na·simang ua chu·gimik music video-ko nikangna gita man·gen. Ua music video-ra maidakgipa git ong·achim. Hai an·ching da·o skanggipa uamangni music video-ko niangna. Ka·saba anga nang·na, toljaba nang·a nang·na, nang·kosan seok man·jok, ang ka·tongna pangna jolna, nikoba gipinrangko, ong·nikja nang·gitade, ka·sa matchopa nang·nan, angni ka·tong gimikchi, dongja nikja, nang·gitade a·sako, gipinko nikoba, gisiko donja anga, nang·nasan anga ka·saa, janggi tanga gimikna, angrang sitatba tipjana, ku·chak man·ahaba anga nang·na, salbai ong·jok nang·kosan, ang baksa janggi tangrimna. Ripengrang, na·simang je video-ko nikangahachim, uani chu·gimik video-ko na·simang nina sikenchim ong·ode, ia description box-o anga link-ko on·ataha. Ua link-o sikdepenba uani chu·gimik video-ko na·simang nina gita man·gen. Na·simang ua video-ko niengon video-ko share ka·bo aro channel-ko support ka·na gita gualnabe. Ua an·chingna gital gital video-rangko tariahon maidakode an·ching ta·rake nisona aro niksona gita man·gen. Da·alni video-de iasan, iarangkosan na·simang baksa share ka·na gita ia video-o ra·baha. Ian dake dingtang dingtang video-rangko na·simang niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangbo. Sakantikon mitela.